dans un pays très lointain, sous une épaisse canopée, vivaient les plus beaux oiseaux qu'on pouvait imaginer. Des toucans à bec rouge, des haras multicolores, des hérons au long cou, et, voltigeant ici et là, de minuscules colibris. Un jour, la foudre embrasa la forêt. Le feu grondait. Tous étaient terrifiés, assistant au désastre, impuissants. Quand soudain, un colibri s'envola vers l'étang. Une goutte, 2 gouttes, 3 gouttes. Il prit l'eau dans son bec et, sans le moindre doute, il brava les flammes, la fumée, le danger. Il brava la fournaise et alla la rosée. « Que fais-tu, petit colibri ?» demanda l'anaconda plein d'ironie. « Penses-tu arrêter cet incendie avec 3 gouttes de pluie ? Je sais ma part. Je sais ma part, répondit le colibri. Réveillé dans son sommeil, un paresseux engourdi marmonna dans sa barbe. Arrête tout ce bruit! Que comptes-tu faire? Je voudrais terminer ma nuit. Je sais ma part. Je sais ma part, répondit le colibri. Alors que le petit oiseau assidu poursuivait ses allées et venues, le jaguar moqueur lui lança. Comptes-tu vraiment éteindre ce brasier sans te brûler? Je sais ma part. Je sais ma part, répondit le colibri. Dérangé dans ses activités, un tamanoir leva le nez et, délaissant sa chasse aux fourmis, lui signifia en rugissant. Que peut bien faire un colibri devant un tel incendie? Je sais ma part. Je sais ma part, répondit le colibri. Le singe capucin lui cria agacé par ce va-et-vient. Oiseau-mouche, je suis bien trop petit. Ce n'est pas toi qui vas nous sauver la vie. Je sais ma part. Je sais ma part, répondit le colibri. Perché sur un bougainvillier, un harin rouge arrogant lui dit d'un ton méprisant. Si moi, grand perroquet, ne puis rien faire contre ce brasier, comment toi, oiseau rikiki, peux-tu mettre fin à nos ennuis? Je sais ma part. Je fais ma part. Et puis soudain, la foule se tut. Quand alors qu'il n'y croyait plus, le colibri fut rejoint par un autre oiseau, un moucherolle royal, pas bien gros lui non plus. Un quetzal se joignit à eux, un petit angara s'élança dans les cieux. La ibis emplit son bec crochu, et même le coq des roches ne s'avoua pas vaincu. Bientôt, tous les oiseaux de la forêt, les lourds, les légers, les ternes, les colorés, les lents, les rapides, les gros et les petits, tous répondirent à l'appel du colibri. Ils se mirent à transporter de l'eau, longeant et remontant au-dessus des flots, survolant le brasier, allant et venant sans s'arrêter. Une pluie de gouttes se déversa sur l'incendie. Et après plusieurs heures, le feu s'éteignit. À la place, un magnifique arc-en-ciel vint se dessiner. Au-dessus de la forêt millénaire que tous avaient sauvée.